Dapat duit 200.000. Ah, udah culun bego lagi dia. Aduh. Gua harus ke tempat Sanip nih. Tidur aja. Tidur aja. Ati-ati same gituan, ati-ati same anuan. Aduh, si Nunung kemana ya? Udah pengen malam lagi. Dia duluan ambil lagi nih motor. Aduh. Nip. Nip. Mulus amat ya. Sanep. Wah. Kenapa sih? KTP gua mana, Nip? KTP. Waduh, gue lupa. Hmm? Kan gua udah dari kemarin. Pesan hari ini harus jadi pokoknya. Pokoknya gua nggak mau tahu, Nip. Sore ini harus jadi. Gua tunggu lu di kebun. Aduh. Lihat yang bilangin. Lupa itu mah KTP. Bagian motor. Nunung ini jadinya. Kon, mau kemana buru-buru? Mau nyari Bang Nunung, Bang. Motor dipinjem dari kemarin belum dibalikin. Ya, lu. Kenapa sih motor lu kasih ke Nunung? Jadi begini ceritanya. Motor kan dipakai sama Kang Asep. Terus dipinjam buat beli obat, tapi dipakai Bang Nunung. Terus gimana? Ya udah bantuin saya cari motornya yuk, Bang. Oh, ya udah dah. Yuk gue bantuin cari Nunung. Iya. Ya. Ayo, Bang. Mana si Jaki minta KTP lagi? Mana ini motor kagak diambil? Ambil sama si Nunung. Gua harus cari itu si Nunung. Waduh, kalau motor gua tinggal bisa digondol orang ini. Ah, mendingan gua bawa aja deh nih motor. Mana kunci? Bawa lagi sama si Nunung. Pas aja. Gua dorong dari motor. Iya. Habis gua dikerjain sama Nunung. Mana ini motor berat banget. Dari kemarin kagak diambil-ambil. Ampun dah. Tobat gua ngerjain Nunung. Ini motor bagaimana ya, berat banget. Biar enteng gimana ya? Gua ada ide. Di belakang di sini nih. Buset. Agak kena. Agak kena. Cari cepat. Buset, ini kagak bergerak pisan. Wajah. Cek. Eta pasanip lagi seneng bener kayaknya. Seneng mata lu soak. Kagak lihat nih gue lagi kecapean dorong-dorong motor. Ini kayak motornya si Culun. Culun. Siapa Culun? Purkon. Oh, motornya si Purkon. Iya. Ya udah kalau gitu, lu bantuin gua dah. Dorong, capek buat gua. Ya udah tuh. Ayo. Kasihan wes ya. Aduh, sepi amat ya. Di kebun pada kagak ada orang. Di depan juga sepi. Gua ke pos aja kali ya. Nong, dia Bang Nunung. Nong. Nong. Bang, mana motor saya? Katanya mau diambilin. Gua ketiduran, Kon. Motor lu masih sama si Sanip. Terus duitnya mana? Duit apaan? Kemarin Bang Nunung mau tebusin motor ke Bang Sanip. Nung, kasih duitnya. Hah, kagak jadi nyayur dah gua. Kayaknya tadi duit lu. Nih. Terus mana kuncinya? Kasih, Nung. Ada kunci Inggris nih, mau lu? Oh, elah. Udah, gua lapar. Gua mau tidur. Udah, yuk kita ke sana. Ayo, Bang. Ayo tuh Pak Sanip. Ntar dulu apa, Sep? Capek gua. Dari tadi gua dorong motor. Buru atuh. Alhamdulillah ya Allah. Ieu mah rezeki anak soleh atuh ieu mah. Ah? Tah. Duit bisa ngajleng euy. Waduh. Waduh gimana? Oke. Cicing sia, cicing. Beunang sia ku aing. Sanip. Oh, Sanip. Rasain lo. Makan tuh ular karet. Hai dah. Duit gue goceng, ayan. Jalan lu. Jalan lu. Lu pada ngapain? Di bang karet aja takut. Aduh, bener-bener sia bangor pisan. Ampun. Capek-capek nak ngerjain gua sama si Sanip. Emang nggak capek? Jalan buat Nunung. Ah, kunci mana kunci? Kunci motor ini Iya. udah gue balikin sama Purkon sama Amat. Ayo Sep. Ada orang lagi. Ayo tuh. Orang yang benar. Pantat lo debel. Bang Asep, Kang Asep nggak kasih tahu. Ya lu lagian sembarangan aja ngasih. Wah. Lu dia lo kon. Mana? Waduh. Iya bang, itu. Ayo bang. Ayo. Bang Sanip, Buset deh. Ngapa sih? awas. Ngapa? Ini motor saya. Dari tadi gue nyari muter-muter nyariin lu. Ah, HP gua. Udah, Nip. Udah minggir lu awas, mau diambil sama dia. Babanya no, udah marah-marah. Tuh. Hah. Udah, lu makanya kalau minjem tuh tanggung jawab. Masih untung dipakai sama Nunung. Coba kalau sama orang lain, lu kudu ganti lu. Lu juga Sanip, jangan sembarangan, dikit-dikit ngeduitin. Ah, ingat, jangan diulangin lagi. Dah. Ah, pulang gua. Capek gua istirahat. Lagian siapa yang mau nemenin juga? Ah, mending aing balik ngolor. Pulang lu pulang. Ah, gue liat orang capek apa lu? Gede banget. Ah, gua tidur capek. Enak buat pinggang. Sialan, sialan. Gua tungguin di kebun kagak datang, dia malah tidur. Kebakaran, kebakaran, kebakaran. Mana kebakaran? Kebakaran mata lu soek. Iya. Ngapa sih? Mana KTP gua? KTP. KTP? Lupa. Lu jangan begitu, Nip. Lu sama aja mau menyelupin duit gua lu. Kagak. Kagak. Gua laporin RT lu. Kagak, jangan. Biar jadi masalah lu. Gua laporin RT lu. Jangan. Gua laporin RT lu. Jangan. Penggelapan. Jangan. Syukurin. Ya elah, elah. Kagak boleh aja, gua mau istirahat baru buat tidur aja. Gangguin dia, elah, elah. Mampus gua, tobat. Tobat ya. Hati-hati same gituan, hati-hati same anuan, hati-hati same yang begonoan. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah.